Mare, Kap, mabalinti ko ha? Bumulod. tiyan niya manin kap. Di gamit yun or dami na kita ka ko ay nga barbaron sa ginatang mo nga timbalat tay. Stun kap. Kapag gangat nga, papabulo din ka ngayo. Madikay met amot ya gisubli. Natatal. Nya tata, aan kap. Nagadubinul-bulod yun nga, nagsusubli dito balay. Gamitin mare ti. Ajay, kwami. Ajay paragos mi, kas kada ko ita, di pa yung subsubli. Kas Yan. tata, bulod kay maninin. Barbaro lang maninin nga. Gamit mi nga nakita yun, buludin nyo maninin. Ay, maditikas na nga, ubrahin nyo. Agisubli kayo, tanong kabulod kayo. Jay, Gamit ti kinadiskumpiyado man mare. nga diskumpiyado di jay kap. Gatgatangik amin na kita. Ay, na jay paragos mi. Bijemit mare. Okay, subliyo pa lang pati di jay arado mi, yun yung na isubsublin. Barbaro dagi jay nga binulod yun. Hanggang tatawan da pa yung isubliyo. Ti sublik to tamit amare Ay, madi tapos tagbulod ka maning, tibaldin. Barbaro lang gibaldi nga ginatang ko. Jak payor da kagatang mare. Di gumatang kay gamin ti sarili yun. Ano basta, ang kay bulod-bulod. Aga ti, madi nga ugali yun eh. Di karison mi. Baka kaya yung man nga buludin eh. Binulod yun aja, natukul ti palatiwan na ide. Ay, maditikas ta nga obrayo. Gamitin mare talang wanti. Ay, kwapta si kami kit, agpunpundar kami ti gamit, para kanya nilang. Nga para kanyayo. Madi ata kas ta, obrayin nyo. Agpundar kayo namin ati, sarili yung nga gamit. Nga bulod. Awag bagsak dumi mare. Sakpet at ti makinbasa ng pagsakduyo. Kit barbarumit aja mare kit. Nga, madi ka. Bulod kayo lang nga bulod ti gamit, nga met amo ti agisubli. Nakita kami di kalman mare nga gimatang Wala pa ka. nakita nga rugkat nga, alam, dahil pabulod ko nga nagdagos man ka nga may nausar. Barbaro lang. Itsak na tamang sibro na mare. Ayan ang nakap. Ngayon dati madi nga ugali yung bulod-bulod, nagbubulod, kaya nga karuba launa yun. Gamit ti dagis ti wam mare nakimimot ka. Ay, nga imot ti kasjay. Sure mare, imot kami. Nagbubulod, kaya launa nga karuba, amo ti agisubli.